Efikulimwe talika kaleke efikulimwe amendi ni umbolange omukulukazi wange ounona vange ndino inima yange pamwe nombili yange kwenyene ava mtalenge mwafu muntu ataleko uduomwe iloko ufiku ena mwediwali anuwete ndi ene fano wafaushi enjo ditangi kaleni ngopo utamtale ashikina mukadimbo ukakuntange shasha amengo andika kala opo kwalinyo diladilange kwenyene ava kwa nandubo ile nditi ovalo dinye amesha po mwame omonyo shiketa mkufamu shashi nyina fiku ndishuneko nima ondine iko kulonga nuti nini fionda fika pa nyina muhale langi ucha muno kufula oshili ndefikulimwe mwatopangao nyene mahe wangi ava mulinge koshi andi muningelekeshe shimwe nande mboli muetenge ndilai eshe amuningile ampopiko nimange ondishishi nandi andi mupula na nyegaleni ngopo pikile nyeshe amuningenge mwasi ondihoni tamushenja no dimbwa oholombwele oyeho yokulombwela